Sy wol allegear graach sokbreidzjen leare, mar dat probearje wy se by te bringen. Ja, mar it is wol muoilik, hear. Ik bin noch mei de tean oan 'e gong en ik wit net rjocht hoe't it moat. En as se it fout ha, dan helje ik it der wer ôf. Dan is alles foar neat west. Ja, mar ja, dêr lear je fan. Ik doch mar wat. It wurdt in broddelwurk. Jo dogge mar wat? Ja. Ik moat aanst earst wer help ha. Ja, foardwaan, hè, earst op de stekken opsette en sa. Ja, ja fan it begjin ôf oan. Ja. En gongt it ek faak ferkeard of net? No, wolris. Wy hienen yn 'e hûs fiif jonges, dat wienen genôch sokbreidzjen. En no moat je it je jonge froulju wat bybringe, hè? Hoe giet dat? Ja, hiel leuk. Ja, dat is hiel moai, hè. Ja. Ja, en se hat ek noch wol gau te pakken, hear. Ja. It is dus opsetten om trije kear te breidzjen, te sokbreidzjen. Mar we binne fan plan om troch te gean, want elkenien fynt it hiel erch leuk om mei te dwaan. It is ferslavend, ha ik wol yn 'e gaten. Ja, ja Geartsje? Ja, it is hiel ferslavend. Nee. Hjir hoege je gjin drugs foar, wat je sein. Hiel ferslavend. Ik ha jierren net breide. No, ik ha it hiele wykein sawat sitten te breidzjen. Echt wier. Dan binne we ek noch wat nuttich, hè? Ja, it is ek wol leuk. Jim kwekje wat ôf hjir. Alderheislikst. Nee, it giet no, we binne no noch rêstich. Jim binne wat rêstich omdat wy der binne, tink ik. Oh, miskien wol. Sjoch, ik bin oan it hakkebreidzjen. Mar sjoch, dan mei je dêr ek in lytse hakke by breidzje. Hè? En dan mei de helte fan dy stekken wer en dan moat dy der wer by. Ik moat oefenje, oefenje, oefenje. Dan pas snap ik it. Want ik wit noch steeds net wat ik rjocht doch. Je hat in notiitjeblok der ek by, hè? Ja, juist. Even spieken. Ja. Foar wa breidzje je dizze sokken no? No, dit wurdt foar mysels. Want sa'n mâl ding wol oar net oan ha.